Oke, tes 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di perkuliahan saya di semester 2 pengantar bisnis pariwisata. Saya akan membagi video ini menjadi 2 sesi karena ada 2 pokok bahasan. Baik, kita akan mulai saja. Oke. Sebenarnya pertemuan 10 sudah ya, cuman karena harusnya untuk presentasi, jadi saya harapkan ya. Jadi kalau kayaknya nggak waktu tidak cukup atau ada untuk presentasi, bisa direcord presentasinya. Tugas-tugas juga saya rasa belum ada ya yang berinisiatif. Saya nanti coba untuk membuat tugas menulis saja ya, karena untuk menambah nilai UTS dan UAS. Oke, ini tourism trend di pertemuan 10. Saya coba lebih detailkan lagi. Ada pengertian sedikit tentang tren itu sendiri dari Oxford Language. Eh, secara a general direction ya, ini kalau noun which something is developing or changing. Ini kalau di pengertian yang keduanya adalah fashion katanya, mengenai tren. Kalau di verb, di sifat, change and develop in general direction. Yang keduanya of a topic, the subject of many posts on social media website within a short period of time. Ini ada beberapa yang saya ambil dari kanal berita ya, kanal berita Eropa di w.com ini Dutch ya, Belanda atau Jerman ini ya, kayaknya Jerman ya. Oke, ini ya, karena di posting yang pertama menjelaskan Jerman didn't travel international, jadi lebih fokus di domestik saja. Tren yang ada di 2022 mungkin next akan berubah lagi, karena tren itu seperti dijelaskan di sini akan developing or changing, itu ya poinnya. Yang kedua, feeling free camping. Jadi ini outdoor lebih prefer ya. Ini during the pandemic hotel were closed ya, jadi karena selama pandemi ditutup, tapi nggak tahu nanti kedepannya seperti apa. Staying alone, vacation home, a new way to bike, the golden era of digital nomad. Okay, working remotely has been more popular than ever during the pandemic. Oke, jadi ini eranya di mana kita bisa bekerja di mana saja dan bisa menikmati liburan. The pandemic hit the cruise industry like a ton of brick. Oke, ini cruise ship terutama yang ya cruise ya atau layar eh, yang merasakan imbasnya. Oke, nggak tahu nanti akan dijadikan apa nih cruise shipnya atau apa kapal layarnya mau diapakan ini. Selanjutnya price hikes of flight. Oke, flight schedule are slowly getting back to normal as people start to travel abroad once again. Yet vacation will have to dig deeper into their pocket in 2022. Ini juga di sektor penerbangan juga akan ada trennya. Flying maskless. Oke, ini masker ya. International travel has become increasingly complicated in recent years, requiring among other things. Oke, di sini apa yang bisa di-sharing? Many areas are also dropping the requirement to wear a mask on. Oke, ini pakai masker ya. Meskipun di beberapa wilayah di dunia ada yang sudah free of mask. Long haul travel is back. Nah, ini dimana berwisata nggak sehari dua hari, bisa lama ya. Europe remain internally popular. Okay, the 30th square in popular European tourism destination like Saint Mark Square in Venice will likely not be seen again for a while.
Northern European tourists are already on their way south. Ethel is the most popular destination for German Easter vacation. Oke, ini karena trennya merujuk dari ini ya, di w.com. Forecasting for business planning. Business forecasting is a major topic in the it is our right and isn't not the purpose of the section to provide a definitive account for forecasting. Jadi untuk mengetahui ya bagaimana topik-topik yang populer, ini juga penting untuk merencanakan suatu bisnis. Okay, business forecasting. Three broad category of forecasting method. Time series or projection method which assume that the future is a direct reflection of the past. Therefore, concentrate on identifying past trend as the basis of prediction. Jadi kalau sebelum prediksi ke depan, pastinya kita lihat sejarah sebelumnya seperti apa. Cause and effect method such as multiple regression which analyze the past to establish which factor most strongly. Ya, setelah itu dianalisis ya menggunakan SWOT atau pendekatan yang lain, yang mana yang lebih tinggi nih pengaruhnya pada permintaan. Then use this knowledge to forecast the future, dan akan dijadikan rujukan atau literatur nanti untuk memprediksi kedepannya seperti apa. Other methods such as scenario which are needed when the future is expected to be very different from the past, as might be the case when the launching a new product. Oke, ini time series. Time series method use information about the past to describe what has happened. Dalam kurung ya, demand without explaining why. The most valuable analytical techniques are extrapolation, moving average, or less squares regression. Often this method can be best shown graphically. Oke, ini time series menggunakan grafik lebih menarik ya, lebih bisa mudah dimengerti. Ada beberapa ini ya, underlying trend ini contohnya. Underlying trend define the general drift of data. For example, whether demand has been growing, static, or declining, and the rate at which this change have been occurring. For example, a market growing at 5% per annum per tahun ya, PA. Oke, ada lagi cyclical trend. Nah, ini kayak gini ya modelnya. Can often be identified. These are caused by the long-term recession and boom which are found in many industry. The cycle is usually described in the term of its frequency. For example, 4 year from the recession to recession. Oke, ini resesi jadi ada koreksi ya. Dan di sini bisa dilihat. Ini bahasanya bisnis banget. Seasonal trend. Nah, ini seperti ini polanya. Many organization experience seasonal trend which are cyclical change within 1 year. Seasonal trend are described in the same way as cyclical trends. Kayak gini ya modelnya. Lihat Januari terjun bebas ke dalam. April mulai naik, nah ini turun lagi di Juli. Oke. Sekian, kita akan lanjut di sesi 2. Terima kasih atas atensinya. Saya akhiri dengan ucapan alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.